chavales. Hostia, chavales, que como me vaya, me caigo al lago, se me cae la moto al lago. Hostias, espérate, que esto es tierra. Uy, wow, las vacas. Hostia, las vacas. Hostia, las vacas, loco. Uf, no me debería haber metido por aquí. Cago en la leche. Claro, es que aquí yo no puedo dar la vuelta. No puedo dar la vuelta. Y esa vaca me está mirando un poco desafiante.